Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadratil kiram, ashabul fadilah, para alim ulama, langkong-langkong sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Ali Dhafir, pangasuh Pondok Pesantren Aram-Aram, sè bhâdhân kaulâ hormatin, ta' loppa jhughân Sayyidil Am Al-Mukarram Kiai Haji Masduki Muntaha, pangasuh Pondok Pesantren Darul Jihad, ta' loppa jhughân Al-Mukarram Kiai Haji Nuruddin, sè bhâdhân kaulâ hormatin, bân sadhâjâ para ulama, para kiai, para ustad sè hadir è malem samangkèn kaangghuy merayakan atabâ nyaksè'è jhâlânna pangajiân è malem ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para tarètan kaum muslimin, kaum muslimat, kaum pangajiân, yarhamukumullah. Alhamdulillah, è malem mangkèn bâdâ pangajiân sè èbâdâ'aghi kalabân madrasah. Èngghi lerres. Madrasah samangkèn abâdâ'aghi pangajiân. Ka'dinto ampon la jelas bân ampon paddhâng bâdâna madrasah nèka abâ'-ghibâ'ân bhârâng bhâghus. Abâ'-ghibâ'ân bhârâng, mala-mala bâdâ ulama adhâbu, "Tandhâna jhâ' bhâghus bilâ akibatta bhâghus. Tandhâna jhâ' bhârâng bhâghus bilâ andi' akibat, artèna ngibâ-ngibâ bhârâng bhâghus. Mon bâdâ bhârâng bhâghus, ta' ngibâ bhârâng bhâghus, nèka ghi' parlo ètinjau ghâllu. Ponapa memang bhâghus ongghu nèka, napa bhunten kan sanèka?" Dhâddhi, sè jelas ètemmon jhâ' bhârâng bhâghus bilâ ampon menimbulkan akibat yang bagus. Lah nèka mangkèn èpangghi madrasah mangkèn jhâ' bhâghus, polana ngibâ bhârâng, ka'imma na'-kana' mangkèn sè ta' ngartè pangartè. Orèng sè pon trèm ghi' morèd mangkèn sè ta' ngartè bi' pangartèyan kalabân bâdâna madrasah. Nèka buktèna mangkèn pangajiân sè abâdâ'aghi madrasah, malar mandhâr pangajiân malem mangkèn dhâddhiyâ barokah bân manfaat dâ' sadhâjâna, baik sè abu-dhâbu atabâ sè mèrengngaghi. Amin, Allahumma. Para rabu sadhâjâ hadirin sareng hadirat sè padâ molja. Pangajiân panèka, para rabu sadhâjâ, panapan saos èmolja'aghi bi' Allah. Ponapa polè orèng sè ngajhi? Tempatta sadhâjâ nèka molja. Dâmarra molja. Sound system-ma molja. Korsèna èangghuy pangajiân, wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Nèka ca'èpon ulama. Apa'a bhâi sè ahubungan bân èlmona Allah, pastè molja. Apa'a bhâi sè ahubungan bân èlmona Allah, ahubungan bân èlmona Allah, pastè, nèka buktèna mangkèn. Sound system nèka mon èangghuy orkes, dhusa napa ta' dhusa? Pakajâ dhusa napa ta' dhusa? Èangghuy karaoke dhusa napa ta' dhusa? Sanajjhân èpasèwa, pagghun dhusa, napa polè èsombhângaghi. Tapè mon èangghuy pangajiân, ollè ghânjhâ-, makè èpasèwa ollè ghânjhârân. Soalla mangkèn malancar pangajiân èlmona napa polè pastè èpasèwa, apa èsombhângaghi. Ompama. Dhung bânnya'an polè ghânjhârânna. Sabâb panèka malancar bhârâng bhâghus alias pangajiân nyebbhârraghi èlmona Allah Subhanahu. Nah, nèka ghân sound system saos. Dâmar èangghuy orkes, terop èangghuy orkes ollè. Ongghu jhâ' ghulâ masèwa, makè jhâ' ghulâ alako. Sanajjhân, sanajjhân. Sabâb nèka malancar kajhubâ'ân nyaman. Kaulâ ta' lang-lang orèng alako, ta' lang-lang orèng manyèwa tarop, ta' lang-lang orèng manyèwa èsson, ta' lang-lang manyèwa korsè. Kèng coma kaulâ nerrangngaghi, mon èpasèwa ka bhârâng jhubâ', mastè mèlo bâgiyân kajhubâ'ân. "Wa may yasyfa' syafa'atan sayyi'atan," orèng sè abhânto kalabân bhântowan jhubâ', pagghun ollè bâgiyân ta' ghi' dhusa è junanna Allah. Tapè mon pangajiân sadhâjâ ollè ghânjhârân, sè andi' terop ghânjhârân, èsson ghânjhârân, sadhâjâ panèka sè andi' korsè ollè ghânjhârân. Jhâ' manyèwa, makè manyèwa pagghun nyèwa ghânjhârân. Nèka nyaman malancar kabhâghusân. Sè atana' ghânjhârân, nyello' aèng ghânjhârân, mala sè palèng bânnya' sè nyello', soalla aèng nèka kabhutowan umum. Kabhutowan umum, awudu aèng. Akèla. Apa pun. Akèla, awudu, abâcco, akemmè, aèng. Ghellu'. Aèng. Aèng nèka kabhutowan umum. Dhâddhi sè palèng bânnya' ghânjhârânna orèng sè abhânto kowa ngangghuy atana', jhuko', aèng. Mandhâr-mandhâr sadhâjâ sè hadir dâ' ka'dinto tempat, mandhâr kèngènga ghânjhârân, bân jhâ' kobâtèr, insyaallah ollè ghânjhârân. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi sampèyan dâteng ka kanto niat ngajhi. Niat napa nèghuwâ pangajiân, napa ngajhi, yâ? Mon kèng nèghuwâ pangajiân, obâ, dhuli obâ, pong-pong ghi' ta' molaè. Jhâ' andi' bâkto mangkèn. Soalla niat nèka menentukan, tarètan. Ponapa orèng nèka napa ca'na niatta? Likulli imri'in ma nawa. Orèng nèka napa ca'na niatta? Mon niat nèghuwâ pangajiân berhasil, tao ongghu ka pangajiân. Tapè niat nèka ta' kèra ollè ghânjhârânna, yâ, niat la kala niat entar ka pangajiân, niat nèghuwâ pangajiân, ta' kèra ollè ghânjhârânna ngajhi. Tapè mon niat ngajhi, ollè ghânjhârânna, "Ma min muta'allimin," dhâbuna Kanjeng Nabi, "walladzi nafsu Muhammadin biyadihi." Demi Allah, sè abâ'na Muhammad bâdâ è kakobâsa'anna. Berarti tongghâlân adhâbu demi Allah. "Ma min muta'allimin yakhtalifu ala babi alimin illa kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin." Orèng entar ngajhi ka kamma saos, ka pondhuk, ka pasantrèn, ka dhâlemma kèyaè, ka langghâr, ka pangajiân, nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri moran ghânjhârân, polana nyarè ghânjhârân lèbât ngajhi. Nèka dâri moran, satèndhâk èporobhi ibâdâ sataon. Masya Allah. Sataon, ma', ibâdâ satèndhâghân. Mon du tèndhâghân ghu ta' 2 taon. Mon tello'. Mon empa'. Iyâ, apa bânnya' tèndhâk, ghâi? Artèna ca' Madhurâna, sè lebbi jhâu, sè palèng jhâu, sè palèng bânnya', ghâi. Soalla ponapa? Tèndhâghâ bânnya'. Bânnya'an. Pa' saos sadhâjâna ibâdâ, sadhâjâna ibâdâ, sè lebbi bânnya' tèndhâghâ sè lebbi rajâ ghânjhârânna. Ka masjid, sè palèng jhâu ghânjhârânna, sè palèng jhâu, sè palèng bânnya' ghânjhârânna. Sahabat lambâ' bâdâ sèttong sahabat kaum Bani Salimah. Kaum Bani Salimah nèka kennengnganna neng è Quba. Quba nèka sekitar 5 kilo dâri masjid Kanjeng Nabi. Nèka berjamaah bân arè. Lèma' bâkto panèka 5 kilo berjamaah. Aduh, mon dinna' jhâ' tatangghân kadhâng ta' abât, yâ. Masjid tatangghân, haram ma' tao, ma' kennal ka masjid. Ta' kan? Mon ka bâko. Jhâ' kalèro apa? Ubuh, alèm. Alèm ta' alèm? Haram bânnè engko' Pangèran jhâ' anu lapan sèran ka kabbhi bi' engko'. Empa karè. Empa conglot. Ta' katomonan patè jârèya. Apa ghi' èberri' dhunnya pagghun ta' abhâjâng. Èpasoghi pagghun ta' abhâjâng, èpadâ remma nyaman. Laghun pambri panyakèt, pangelkel sobâto. Èngghi napa èngghi? Nah, mandhâr jhâng-bhâjhângnga kabbhi, amin, Allahumma. Bâdâ orèng sèttong sahabat lambâ' mator ka Kanjeng Nabi. Polana dhâlemma sahabat nèka kèra-kèra 5 kilo ka masjidda Kanjeng. Nèka lèma bâkto berjamaah, lèma bâkto. Dhu poko' apaya ngarajâ 5 kilo lèma bâkto. Akhir Rasulullah mator ka Kanjeng Nabi, "Aradna an nantaqila, ya Rasulullah, min darina ila qurbi hadzal masjid." Au kama qala. Dhân kaulâ Rasulullah terro ngallèya dâ' ka semma'an masjid ka'dinto. Apa napa? Cè' jhâuna jhâ' 5 kilo, ka'dinto Rasulullah. Lesso dhân ghulâ. Nah, nèka bân Rasulullah. Ponapa dhâbuna? "Diyarakum, diyarakum, tuktab asarukum." Pagghun sampèyan è kennengnganna sampèyan, tèndhâgghâ sampèyan èrèken bân Allah Ta'ala. Sajân bânnya' tèndhâgghâ, sajân jhâu, sajân bânnya' burung sè ngallèya, burung. Polana èbhântaè ponapa ghânjhârân, Bu? Nah, ghellâ' kan masalah pendhet, masalah lesso. Ghi' ta' ngartè jhâ' dhâddhi ghânjhârân. Ghi' la tao jhâ' dhâddhi ghânjhârân, lesson. Oh, bu korang jhâu, ma'. Korang jhâu. Dhâddhi makè ka' kanjâ mangkèn, pasèra sè lebbi jhâu, sè palèng bânnya' ghânjhârânna. Iyalah. Iyalah, ta' apa-apa. Moghâ-moghâ. Moghâ-moghâ lah. Mandhâr-mandhâr ollè ghânjhârân kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kan mèla ca'èpon hokom, mon entar ka masjid, tèndhâghâ pabânnya'an so dâ' molèna. Apa-napa polana? Mon entar ka masjid, pakerrep tèndhâghâ. Nah. Malè bânnya' tèndhâk. "Wa kulla syai'in ahsaynahu fi kitabim mubin. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Artèna ca' Madhurâna, sakabbhina padâ ètolès kabbhi è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâk satèndhâghâ. Dhâddhi, mon rèng entar nyarè èlmo, sampèyan ka' kanjâ mon niyat nyarè èlmo, niyat ngajhi, dâk satèndhâghâ bi' Allah Ta'ala èberri' ghânjhârân mon du tèndhâk, pakajâ mon tello tèndhâk, tello tong. Nomer dua, "Wa yubna lahu bi kulli qadamin madinatun fil jannah." Pas tèndhâk sèttongnga, tèndhâk sakacèr ghânjhârân sataon, sakangan, ghân tèndhâk sakacèr èberri'in dâk satèndhâghâ èbângonin kottha neng è nga'-tengnga'anna sowarghâ. Bânnè coma roma, kottha. Faqala ulama, ca'èpon ulama, berarti orèng nyarè èlmo tèngghiyân pangkaddhâ bân orèng aghâbây, mon aghâbây masjid ta' terro ghântè'èn roma è sowarghâ. "Man bana masjidan lillah, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa-sapa orèng sè aghâbây masjid karena Allah, èghântè'èn roma bâdâ è, ta' karo roma. Mon orèng entar ngajhi ghântè'è kottha, dâk satèndhâghâ bâlâkka', bânnè samasjid. Mon ghellâ' sè ghântè'è roma nèka bhunten satèndhâk kottha, du tèndhâk, du kottha, tello tèndhâk, empa' tèndhâk. Ah, nyaman ta' kottha, bâ. Dâri moljâna èlmona Allah Subhanahu. Nah, torè, makè è dhunnya bhâi. Pasèra sè dhâddhi Pa' Camat, sè palèng, pasèra sè dhâddhi kalèbun, sè palèng, pasèra sè dhâddhi bupati, sè palèng, masa' sè budhu sè èpadhâddhiyâ kèna? Mon pas sè budhu sè èpadhâddhi, ta' kèra èpaomor. Ta' kèra apa budhu dhâddhi bupati? Ambu ta' ambu? Toron jârè. Toron ta' toron? Toron jhâ' klèk-noklèk mon ta' tao. Dâ' emma'. Terros ta' terros? Sè dhâddhi gubernur sè palèng, sè dhâddhi presiden sè pènter, sè bisa ngurusin, mon ta' tao nengen. Colon kèna, colon kèna. Yâ, jhâ' ngoca' colon, nèka bekem, yâ. Gus Dur, Gus Dur, ah. Engko' ta' ngoca', lho. Engko' ta' ngoca' Gus Dur. La, jhâ' san-rasanan Gus Dur, yâ. Gus Dur rèng seppo rowa. Mari, coba, ho. Du, aro rèng seppo, kèyaè, jhâ' san-rasanan. Orèng, kok. Sapa, Bu, mon ta' mampu, to? Sapa, Bu? Ma' polè dhâddhi imam, imam masjid, mon ta' tao, to? Mon èjhilingngaghi qira'at la, alhamdulillahirabbil alamin. Toron! Èkantèna ustad bingko'. Seteng-teng-teng. Dâ' emma sè ngol-ngol dhâddhi imam. Jhelling ghâllu, pantes apa enjâ' dhâddhi imam kan, lè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon dhâddhi makmum sapa abâbi? Pakajâ, dhâddhi makmum sapa abâbi? Èngghi. Pas sè makè mon dhâddhi makmum dâ' sarat, ta' osa pènter, sapa abâi atorè. Sè jhubâ' ol, sè budhu, sè ghântheng, sè diklok, sè kècèk. Tah. Tapè mon dhâddhi imam, mon ta' tao jhâ' endher. Malah makè tao mon ta' menarik. Imam rèya dhâddhi pancèngnga makmum. Sowarana sè, mon sowarana ta' nyaman, jhâ' dhâddhi imam, mon ghi' bâdâ sè nyamanan. Tako' masjidda kosong. Arapa ma' terro Jum'at? Dhu, pasèra makmum maso'. Jhâ' sowarana ngapi kopèyan labu. Ta' ngontar ka masjid. Jârèya èngghi. Sapa jârèya? Makè Sowi. Nyaman sowarana. Ghâllu, ra. Ghâllu, kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. È Mekka lambâ'. Bâdâ wakaf. Bâdâ wakaf jhâr-jhâjhâr tello'. Panèka makè masduk ta' parcajâ. Sèttonganna sè ngimami rèng Badui. Ampon bâcaan lè temmo dâmma. Iyyaka na'budu ka iyyaka na'budu. Jhâ' rèng Badui. Kaulâ makmum. Bâdâ asman makè Wakit nyaman Sumenep. Lè', ma' kana' bidu, Lè', nya. Nyorot kan. Bareng makmum bâdâ. Tepa'na kana' bidu. Nah, nèka ta' menarik, tapè mon sèttonganna alhamdulillah. Nèka wakaf tongol nèka, nèka sè palèng possa' sè ghântheng, sè palèng possa' sè nyaman sowarana. Allahumma sholli ala Muhammad. Kabbhi sadhâjâ menarik, sè lebbi menarik. Èngghi. Kan mèlana sè andi' mèmpè adzan panèka. Lambâ' ghi' zaman lambâ', posang. Dâ' remma carana manggil rèng abhâjâng. Can sèttong sahabat nabbhu kenthongan. La ta' nyaman. Nyaropaè ka rèng kafir. Can sèttonganna ngobbhâr kampowan, la ta' nyaman, nyaropaè ka rèng Majusi. Bingung, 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 bingung. Bit-abit pas bâdâ ponapa nyamana, sèttong sahabat nyamana Sayyidina Zaid ibni Abdi Rabbi. Amèmpè. Amèmpè ponapa? Amèmpè bâdâ rèng seppo nyambi ghendhungan. Ngatèngtèng, è lem mèmpè. Èyologi salam bân Sayyidina Zaid. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Èghibâ ka kamma ghendhungan panèka?" "Bhunten èjhuwâlâ." "Torè pana èbelliyâ." "Ghi ponapa bi' sampèyan?" "Bi' ghulâ ètabbhuwâ mon teppa' ka bâktona solat." Ghi tadâ' adzan nèka. Bilâ bâkto solat ètabbhuwâ. "Abbâ, ta' saè," can rèng sè seppo. "Sè saè dâ' remma?" "Nèka, nè. Mon sampèyan la bâkto adzan, mon la bâkto manjhing, nèka, nè. Koca'aghi, 'Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.' Adzan sè biyasa kan ollè mèmpè asalla. Terros èbâli sampè' ngennèng. Bit-abit dhing la ngèdhing, pas mator ka Rasulullah. Dhing mator ka Rasulullah, kebetulan Rasulullah pas toron wahyu teppa' malem mangkèn. Cocok bân mèmpèna sahabat panèka. Oh, iyâ, terrossaghi, terrossaghi, jârèya. Coba, coba, coba. Coba. Dhing coba, yâ, dan Rasulullah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sayyidina Umar ngalesser è dâlemma. Buka. Kropak, kropak, kropak. Apa nama masa panèka? Sayyidina Umar mèmpè kèya dhing malem panèka, padâ bân panèka. Sapa kana'? Sapa kana'? Sayyidina Abdul Aziz bin Rabbi. Aduh, engko' amèmpè nga' jârèya. Pètto' sahabat amèmpè kabbhi malem panèka. Sè amèmpè pertama adalah Sayyidina Zaid bin Rabbi. Iyâ, jelas. Nah, nèka dhâbuna Rasulullah ponapa? "Allimhu Bilalan." Coba Bilal bhâi ajhârin. "Fa innahu anda minka sautan." Sayyidina Bilal jârèya sowarana lebbi nyaman bân lebbi nyarèng bân embâ'na. Èncan bi' Rasulullah ka sè amèmpè. Bâlâ'aghi ka Bilal bhâi. Bilal sowarana lebbi nyaman. Akhirnya bân Rasulullah tako' parasaan ngara sè èngnèka sè amèmpè. "Fa anta aqim," kakè tokang kamat. Nèka dhâri tako' parasaan, Ma'. Dhâri tako' parasaan. Polana nèka sè amèmpè. "Allimhu Bilalan fa innahu anda minka sautan, fa anta aqim." Bâlâ'aghi ka Bilal polana sowarana lebbi nyarèng, lebbi nyaman. Kakè tokang kamat. Kan parasaan ca'-oca'an ghulâ sè mimpin ma' paèbâghi ka orèng laèn, kan sanèka, kan. Tako' parasaan bi' Rasulullah bherri' tugas, "Fa anta aqim," kakè tokang kamat. Bilal tokang arapa polana sowarana nyaman. Ini dia. Dhâddhi mon sowarana ngabung-lombungan. Allahu Akbar, Allah. Sapa sè ngèdingngaghi adhân ngajhi, yâ? Maè ngambi' tapèkot. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng cè' enga' dhungèng karowa. Bâdâ orèng adhân èlè-calè bi' orèng, roma adhân ngajhi, yâ. Iyâ, polana ta' èpabhendher. Udah. Coba kèdingngaghi dhâggi', yâ. Bisa tokang adhân. Adhu, engko' ma' jrep-jrepen ngèdingngaghi adhânna kakè. Iyâ, bi' engko' polana ta' èpabhendher. Coba dhâggi', bilâ. Dhâggi' kèdingngaghi maghrib. Ah, ding lek, iko cè' ta' nyaman, pas maghrib, wah, pas èpèrèt. Èpèrèt. Èpanyaman nongghu, ma'. Adhu, mon dâ' adâ' nyaman, ma'. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Èngellaghi peccot, ma'. Alonca' dâri jendela ngobus dâ' ghulâ lao'. Pas laèn bunto. Enga' sèsèt dâ' ghulâ lao'. Adâ' nèka maènan. Sapa kana'? Pinteran, oh, kemprolan naè', wah, adâ' marè kèmot ka bengkona, pon. Wah, terros ta' abâli ka pondhuk. Gara-gara adhân. Dhâddhi, mon rèt-pèrèt terserah ghâllu, ta' kèngèng kèya. Sè meddhâl di sowara, sè namanya alami. Nah, nèka, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Malar mandhâr panjhennengngan rabu dâ' ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana ghânjhârân sè rajâ, sè sesuai kalabân èssèna hadis Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. "Wa yamshi fil ardi," dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon nyarè èlmo ajhâlân è attas bhumè, "wal ardu tastaghfiru lahu," bhumè nyo'onnaghi sapora ka orèngnga. Bhumè nyo'onnaghi sapora ka orèngnga. Nèka orèng nyarè, napa polè orèng la andi' èlmo? Orèng nyarè ghi' nangan lèbât sapanèka bi' Allah Ta'ala, sampè' bhumè nyo'onnaghi sapora. Napa polè orèng andi', mon kèyaè olama ajhâlân karo bânnè karo ghun nyo'onnaghi sapora, èkapèrak bi' bhumè. Mala sè palèng pèrak mon bâdâ kèyaè ajhâlân sèttong dhisa pasèra? Orèng, pakajâ orèng èsebbhut neng kitab Nuzhatul, kitab Nuzhah. Orèng lamon ponapa nyem, ma min alimin yamurru, idza marral alim ala qaryatin, idza marral alimu ala qaryatin. Sabuna dhâbuna Nabi neng hadis neng kitab panèka. "Idza marral alimu ala qaryatin, rafa'allahu an maqbaratiha al-adzaba arba'ina yauman," au kama qala. Bilâ bâdâ rèng alèm lèbât è sèttong dhisa. Dhisa ponapa mangkèn, Ka', iyâ? Bâlâbân, bâdâ kèyaè lèbât è, ta' nyèpper, ghun lèbât ètto'. Dâri bârâ' ka tèmor, lèbât è dhisa Bâlâbân. La nèka kobhurân Bâlâbân nèka gara-gara èlèbâdhi kèyaè, èlèbâdhi rèng alèm, 40 arè 40 malem èpèprèi dâri sèksaan kobhur. Dhâddhi sè palèng pèrak orèng lakar ghânjhârân nèka, Ma'. Ghânjhârân nèka sè palèng pèrak orèng matè. Soalla ponapa? Ghânjhârân nèka bhuto bân rèng matè, èkabhuto mangkèn, ta' èkabhuto paghi'. Mon ka rèng odi' ghânjhârân nèka ta' patè, soalla èkabhuto paghi'. Mon mangkèn ghâbây ponapa ghânjhârân? Ghân bânnya' orèng sengka abhâjâng, polana ghânjhârânna ta' èghuna'aghi, ghân bânnya' sengka orèng ibadah, polana ghânjhârânna bânnè èmanfaataghi, tapè sèng la matè, coba tèngghu laghun ghu-lagghu. Mon dâmar, Ma', mon yang-sèyang ghâbây ponapa, Ma', makè la tèra'? Bân ta' paddhâng tèra'an. Tapè mon la maorip, bhuto ta' bhuto? Jangankan dâmar, makè talempè', makè korè' èpettè' mon la maorip. Ghânjhârân è dhunnya rèya adhun, Ma', tapè mon la matè. Nèka para sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ aberri' bhândhingan, padâ bân orèng bânnya' èberri' nasè'. Bâdâ orèng bânnya' saompamana, pas èberri' nasè'. Pasèra kèra sè palèng pèrak? Sè palèng lapar, sè palèng lapar, sè palèng lapar nèka sè palèng pèrak. Soalla ponapa? Nasè' sè dâteng Èkakana mangkèn, èkakennyanga mangkèn. Mon sè kennyang, cèlemmet. Dhu, amal mokoran nasè', bu malah bhâdhu ketto' bâdhi engko'. Ella, dâ' remma. Pèkkèran tabu'na orèng sè anyanyi. Tabu'na orèng sè amonyè no' rijal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mangkana ghulâ ngoca', mon jhâng-onjhângan. Sabâdhân pasèra'a bhâi, kèyaè pasèra'a, rèka adâ' lè, mèka cocok, panè. Ghulâ ngakan dhi compo', kèng ghulâ sengka sè tos-antosanna dhâggi'. Toman ghulâ seng makè masduk ta' ngakan bilân, kaonjhângan ka bujur. Èngghi la lè'-palè'an kabbhi padâ tompes kabbhi. Nèka padâ bâdâ. Nèka padâ bâdâ. Ghulâ rèng bâk manir. Panyaghi nèka, nèka tuan rumah nèka, nèka. Ka'dinto kèyaè. Atana ampèyan. Èngghi bakal kalowar jhâ' la sak-masèk. Orèng laèn èberri' nasè' ma' kaènè pecet-keccetan. Orèng sè dâteng, nah, kangkè, yangkè, yangkè. Ma' kaènè petep-kettepan. Atana ampèyan. Èngghi bakal kalowar. Hah. Orèng èpanyongngo' orèng ngakan malolo. Mohot. Dhâddhi engko' jhâjhân rojhâ' engko' iku. Bun rojhâ' ka langghâr lebus ngibis, èngghi maklum jhâ' rèng tompes kabbhi, ya. Panèka padâ bâdâ sè makè masduk. Èngghi, nèka baru saja. Dâ'remma. Dhâggi' dhing la marè ghâmpang ghubâr sè nèka, ta' ghi' ngantos nasè'. Nasè' ente antos sè cellep. Mon la tengnga malem. Sambi mon la marè bâgi karo kan nyaman, Bu, dâpor, nyaman ngajhi kèya, ta' osa kèr-pèkkèran saè napa ta' saè. Kan padâ terro marèya kèya dhi tugas Bu Gedhung panèka. Para mustajab hadirin sareng hadirat sè padâ molja, malar mandhâr kèngèng aghânjhârân sè rajâ. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nèka kabbhi dâri moljâna èlmona Allah. Kan maèlan ghellâ' mator ghellâ' pan-apan saos sè pangajiân nè molja kabbhi sampè' tempat nè. Makè la bing-telebing apa nèka? Kaulâ ghi' buru lagi palabu. Arè bânnè bâto bintang, kèna bâto bulân. Bujâ nga' cètak. Mon bintang nè kènè'. Bâto arè arè. Ghi' mocorongo, ngala' sèkot. Sè la nga' tebbuk ghi' corongo. Akad tingkat bânnè kèng dâ' remma kèng ditanan arè bânnè kèng sèkot. Sè la ngala' orok. Aram lagi pejrungngep ghi' uru. Dhinèng jhâlân di tèmor, masya Allah. Sè nyama cètak, kapang-pang pangamontor, teng. Teng. Atanya ka supir, "Eh, ma' dâ' iyâ, Teh?" "Èngghi ta' patè saè, bânnè ta' patè, rè, cè' ta' saè, Teh." Ta' bentang, kok. Ta' patè, kok. Aduh, masalah. Iyâ, ngèng karo mending aghânjhârân, kèna kèng coma. Ètèmbhâng so ghânjhârân sakè' cètak, kan onyarè sè sabiyasa. Insyaallah bânnya'an, insyaallah. Li'annal ajru biqadrin nasab. Ghânjhârân nèka napa ca'an payan, napa ca'an lesson. Innama ajruki ala qadri nasabiki. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka rajin, ghânjhârânna dhibi'en, Lè', sesuai kalabân payan. Mon paya rajâ, mon paya rajâ, paya bânnya', insyaallah ghânjhârân, tapè lamon èdhâsarè, iyâ, mon sampèyan ngo'-ngo'an, insyaallah ta' kèra nemmo ghi ghânjhârân makè la sara. Ah, èngghi, ghulâ ngoca'na bânnè ango'-ngo'. Ghulâ ngoca'na bânnè ango', kèng aberri' tao. Para rabu sadhâjâ hadirin sareng hadirat, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makè tanan, tana panèka mon tempat pangajiân sampè' almarhum Syekh Ismail Yamani adhâbu, "Makè pas sompa, Cong," dhâbuna kèyaè. "Pas bâdâ sompa è lowar, asompa dâ' remma'a. Demi Allah, engko' maso'a ka sowarghâ satèya." Orèng aodi', "Demi Allah, engko' maso'a sowarghâ satèya." Kan ta' mungkin mon odi' maso' ka sowarghâ, ngghi. Tapè mon maso' ka pangajiân nèka bhender. Soalla pangajiân nèka raudhatun min riyadil jinan, sowarghâ panèka saèngghâ pangajiân sabâgiyân dâri kebbunan, èngghi. "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Wa fi riwayatin, "Ayyuhan nas, irta'u fi riyadil jannah." Eh, rèng-orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bâdâ kebbunan sowarghâ mara maso' ka dâlem, ambâ dhibi'en, ngala'a saojhângnga dhibi'en è dâlem. Mon bâdâ kebbunan, mator, Ghustè, pasèra sahabat, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Ponapa sè nyamaè kebbunan sowarghâ? Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, faqala, "Hilaquz dzikri." Hilaquz dzikri, kennengnganna orèng enga' ka Allah. Iyâ, bânnè pangajiân ètto, kennengnganna orèng enga' ka Allah. Lebbi-lebbi pangaji. Orèng berjamaah, hilaqul dzikri. Maca Qur'an adarusan, hilaqul dzikri. Orèng adzikir tahlil, hilaqul dzikri. Jhughân pangajiân, jhughân lebbi-lebbi hilaqul dzikri. Kennengnganna kompolan orèng nyebbhut Allah, enga' dâ' ka hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr-mandhâr kaulâ sadhâjâ sè dâteng teppa'na neng-ennengngan sowarghâ kabbhi, amin. Allahumma. Kèng biyasana, ca'èpon sèttong ulama, mon sabiyasa, napa pernah è sowarghâ sè alam dhunnya? Biyasana, insyaallah, bi' Allah Ta'ala paghi' èsabâ' neng sowarghâ sè akhèr. Ah, padâna bân ghulâ ngoca' sabbhân. Mon orèng berangkat di terminal, mon noro' rombongan, bis, insyaallah ron-toronna è terminal. Mon pernah è sowarghâ sè è dhunnya, insyaallah ajurusan bân sowarghâ sè è akhèr. Ah, sanèka, Ma'. Kan mèlana mon orèng munafik nèka ta' pernah è pangajiân, Ma'. Mon è orkes, Ma'. Aduh. Ngadâ', iyâ. Mon è orkes, è karaoke, ngadâ', è lodruk, padâ bân ponapa? Padâ bân jhuko'. Mon jhuko' nèka ta' pernah è aèng. Adâ' jhuko' ta' pernah è, kecuali jhuko' matè. Dhâddhi, mon orèng lakar iman nongghu terro ghânjhârân, terro dhâddhi orèng bhâghus, insyaallah mon orèng Islam ta' kèra ta' pernah è pangajiân. Kecuali kèng andi' atè matè. Mon atèna matè, padâ so jhuko' matè, ta' pernah è. Mon atèna matè, ta' pernah è pangajiân. Soalla ta' cocok pangajiân nèka ka atè sè matè. Tapè mon mano', padâ orèng munafik. Mano', dimma bâdâ mano' pernah è dâlem korong, makè la èobuwâ pan-bârâmpan taon, pagghun ta' pernah è dâlem korong. Sè ta' buru kèng ta' nemmo lobâng. Padâ bân orèng munafik, bilâ bâdâ pangajiân, ghâli. Pakajâ ghâli. Ah, mon è orkes, makè samalem bhenteng èraobin matan. Jhâ' sampè' ka orkes, molaè teppa'na ghu VCD. Molaè bâdâ bujulâ India sè ngaè-ngaè ro. Adâ' ngantok, adâ' oway, adâ' apa-apa. Ta' sè delpok, ta' sè pagghun apandhâis matan. Arapa polana? È ka'issa, èonjhâng sè. Taman pangajiân èonjhâng laèn makan mèlana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Abghadu khalqillahi yaumal qiyamah tsalatsa." Palèng èbhendhuni bi' Allah Ta'ala paghi' dina kiamat tello'. "La yanzuru ilaihim," ta' èabâs bân Allah Ta'ala, ta' ètengalèn. "Wa la yuzakkihim," bân bi' Allah Ta'ala ta' èsoccèn. "Wa la yukallimuhum," bân ta' èbu-dhâbuwi bi' Allah Ta'ala. Dirindukan Allah ka rèng sè tello'. Terro tao ta' terro ka sè tello'? Sè partama, al-kadzdzabul mustakbir, orèng sè ghendhâk, sè, napa sè nyamaè ghendhâk? Ay yatakallama bima yukhaliful waqi', berbicara tidak sesuai dengan kenyataan. Èkabâlâ biru, ternyata èkabâlâ potè, ternyata pakajâ, nèka sè paghi' sè ta' ètengalè bi' Allah, nèka sè paghi' sè ta' èsapa bi' Allah, nèka bi' Allah Ta'ala sè ta' bhâkal èsoccèn, berarti ta' bhâkal maso' sowarghâ. Al-mustakbir tor abhâreng dâremma sombong ko. Sombong ko artèna èpaènga' kan? Cokop sanèka pon. Èpaènga' orèng kan? Bhendher dhi. Ngala' bhendher dhi. Mala ghighir ka sè maè. Onèng ta' onèng? Yella. Al-kibru batirul haq. Sè nyamaè sombong, ta' endâ' ka bhârâng makè èpabhendher ta' endâ'. Mon kalakowanna dhibi' bhendher kabbhi, mon orèng sala, nah, nèka nyamana mustakbir. Lambâ' ghi' zaman Rasulullah, bâdâ sèttong sahabat akalambhiyân anyar. Asurbanana, akoca'ana, asandalana, curiga. Sahabat panèka curiga. Anapa ma' curiga? Polana bâdâ sèttong ayat toron dâri Allah Ta'ala, "La tamshi fil ardi maraha." Sènga' bân Muhammad jhâ' ajhâlân è bhumè halè sombong. Curigana ponapa? Tako' ayat panèka tojjhuna ka sahabat sè akalambhiyân anyar panèka. Pola ayat sè toron ghârâ-ghârâ engko', ca'na sahabat panèka. Pola Allah Ta'ala sè matoron ayat ghârâ-ghârâ engko' polana kalambhi anyar. Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, rajulun "Labisa tsiyaban jadidatan wa na'lan jadidan." Artèna ca' Madhurâna Rasulullah, ompamana bâdâ orèng akalambhi anyar, asalongan anyar, akoca'an anyar, akendaraan anyar, asandalan anyar, bâ' kèng panèka sè nyamana sombong. Kadhi ponapa Rasulullah adhâbu, "Bânnè kadhâ' jârèya orèng sombong. Orèng akalambhi anyar mon dhi'-andhi' dhibi' niyat nyokkorè ka Allah Ta'ala mala akendaraan anyar mon andi' alakan andi' dhibi' nyokkorè Allah Ta'ala, nyokkorè ka nè'mat Allah Ta'ala mala Innallaha yuhibbu an yanzura atsara ni'amihi ala ibadihi." Allah Ta'ala senneng nèngalè nè'matta lamon èangghuy bi' kabulâna. Senneng. Mon dhi'-andhi' angghuy. Mon dhi'-andhi' andi' kalambhi angghuy, niyat nyokkorè ka Allah Ta'ala. Mon andi' kalambhi anyar, jhâ' ngangghuy sebuk-telebbuk. Kèng abâ' dhibi' andi' sè anyar, bâgi ngangghuy sè abuweng-soweng. Angghuy, tapè jhâ' niyat sombong, niyat nyokkorè nè'matta Allah Subhanahu. Dhâddhi bânnè ka'dinto, ya Rasulullah, sè sombong bânnè. Pas Rasulullah adhâbu, "Al-kibru batirul haq." Sè nyamaè sombong rèya orèng mon èpaènga' makè la kalambhi abâ'-jubâ' mon èpaènga' ta' endâ' jârèya sombong. Makè la kalambhi anyar mon èpaènga' endâ' jârèya endâ', bânnè sombong. Dhâddhi laèn so parasaan orèng Madhurâ. Sè kajâ Madhurâ, sè kajâ sombong, mon akalambhi anyar, sè ngoca' sè ta' andi'. Polana sè akendaraan anyar, abâ' dhibi' ta' kellar mellè. Ya, bânnya' orèng sombong mon dâ' iyâ. Ngoncem. Belum tanto. Mon kalau soal kalambhiyân anyar, kendaraan anyar, belum tanto èngghi kèng tabhâreng laèn. Sala kendaraan anyar èkoca' akalambhi anyar èkoca' nèka secara berkebetulan nyamana. Bânnè anyar sè sombong, èkoca' ta' endâ', panèka sè sombong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghulâ bâdâ ka'dinto mandhâr-mandhâr èrèkenna orèng sè pernah è sowarghâ. Amin, Allahumma. Nah, mon jhuko' matè nèka, tarètan. Jhuko' matè. Èsabâ' è bujâ. Èbâghâ è bujâ samennit. Accèn ta' accèn? Tapè aponapa jhuko' mon odi' neng ghellem tasè' polowan taon mè' ta' accèn? Accèn. Coba sampèyan ngennèng mancèng jhuko' è tasè', pas tono, accèn? Mangkana bârâmpa taon bâdâ è tasè' apolong bi' bujâ, arapa mè' ta' accèn? Polana sapanèka jhughân orèng mon tebbel iman, makè apolong bi' orèng korang ajhâr, tidak akan terpengaruh. Apolong bân malèng, ta' pengaruh, ta' terpengaruh. Apolong so orèng ahli maksiat, ta' terpengaruh. Apolong so orèng ta' dâpor, ta' kèra terpengaruh. Anapa? Iman odi'. Èngghi napa èngghi? Tapè mon imanna matè, ro'-noro' bâdâ majhâdhi' panèka andi' santrè. Binè', santrè mosengan ngajhi kakon majhâdhi' panèka. Ghun hatam Qur'an bi' emma'na èpaka Sorbhâjâ. Èamèttaghi. È padâ emma' tè ana'na tè. Èpa-ro'-noro'a majhâdhi'in kènto kèyaè dhâng-dhâgângan kaos. Enak ramah, kaki tiga, kaki lima. Iyalah, ta' apa-apa. Ollè bârâmpa bulân, bâdâ è Sorbhâjâ. Sè asal adhung-kodhung, sè asal abâb jilbab, dâteng dâri Sorbhâjâ. Pas ètemmo bungkol è cèthagghâ. Ponapa? Acokor obuna pènga' rèng lakè', pas akaosan sè pès-tèpès, ta' akotangan konco'na soson, pas acalana'an ketat. Entar ka majhâdhi' ghulâ, èngalla'aghi peccot bi' majhâdhi' ghulâ. Korang ajhâr arèya ollè entar ka Sorbhâjâ. Patè! Dina pakai ta' adâ' patè! Ngobus terros ka rèng towana, enga' sèsèt maburut. Èmèn kaèman, èmèn kaèman, sè bhâghus akhlak dinna' enga' rèya, yâ. Apa ollèna ka Sorbhâjâ? Adâ' ma' ta' bângalla cabis. Pas ètemmo enga' tembung cèthagghâ. Maka bilâna dhung-kodhung abâb jilbab, anapa polana? Orèngnga ghi' ta' tebbel iman, la along-polong bân na'-kana' korang ajhâr bâdâ è arassa patot, noro'aghi, mangkèn èlmona èlmo patot. Ta' tao apa haram, apa halal, sè pentèng, Pak. Ah, ding la ngangghuy èlmo patot, panèka pangghi patot sè èutama'aghi. Pokok patot. Makè la ta' ollè, patot. Hokom, hokom patot. Lah, nèka pottrana sampèyan, mon ta' èdidik è madrasah, ta' èdidik è pondhuk, padâ. Padâ nga' panèka, Ma'. Ro'-noro'a. Nèka mangkèn bânnya' mangkèn è sadhisa mangkèn kalambhi ta' mendhâng. Bânnya' ta' bânnya'? Kalambhi ta' mendhâng, bânnya' ta' bânnya'? Bujâna bâdâ è lowar, kan ta' mendhâng karonya. Pasèra sè ètèro? Ustad Ki Sidi. Dhâddhi, kèr-pèkkèr can ghulâ sala abâ' dhibi' la ta' morok bhâghus ka ana'. Pas ghi' nyerraghi alat sè makorang ngajhâr ka ana'. Bârâmpa dhusana ka Allah rèng towa sè nga' panèka? Bârâmpa? Oh, jhâ' rèng èjhuwâl, makè jhâ' bellè. Dhâddhi, kèya sèttong ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum." Kèya Muhammad bân orèng-orèng sè iman bân Muhammad patang nèser sabhârengan, tapè mon ka rèng kafir, mon ka rèng kafir, ta' endâ' kompromi, asyidda'u, mala kerrèng, ta' endâ' kompromi ka orèng. Nèka bâdâ ulama sè ama'naè, sè ama'naè asyidda'u 'alal kuffar, ko, bânnè pas mok-ngamok ka Cèna, bânnè. Bânnè pas mok-ngamok ka rèng kafir sè neng-enneng, bânnè. Asyidda'u 'alal kuffar, kowa sè palèng alos, produknya orang kafir, jhâ' bellè. Mungkin aghin bahaya ka, ika kabbhi VCD lem-film panèka kabbhi rèng kafir sè aghâbây. Lè-kalè jhudhuwâghi ka Indonesia untuk marosak ana' ghulâ bân sampèyan. Mon alang-lang rèng ajhuwâl ta' bisa, Ma'. Mangkèn sampèyan jhâ' mellè. Masa' èpaksa sampèyan mellè VCD? Masa' èpaksa sampèyan nyèwa film korang ajhâr? Iyâ, sampèyan dhibi' pasekken mon la paddhâng sampèyan andi' budhu sè dâlem pendidikan. Ahli kabar Abu Stajah. Dhâddhi, sè asyidda'u 'alal kuffar, ko bânnè mok-ngamok ka rèng kafir. Sè palèng alos, kendhân rèng kafir terros stop, kendhân rèng kafir terros jhâ' bâjâlân. Mangkana rèng kafir sè andi' tojjhuwân, sampèyan sè ngècèr. Pangècèr sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ah, wah, mokka' bârung VCD sè èjhuwâl orèng Indi. Orèng Cèna bân orèng, nah, sè andi' hajhât orèng lowar, sè ngècèr rèng Islam, bahai. Nah, torè la pèkkèr. Pèkkèr mon ta' parcajâ. Pangècèr maksiat, pangècèr korang ajhâr, orèng Islam sè ngècèr. Sè andi' karep, orèng lowar negeri, bâdâ ghi VCD, bâdâ ghi panè, mala mangkèn bâdâ telpon. Telpon nèka ya abâs, paddhâng orèng. Dhâddhi mon ghulâ nelpon ka orèng binè', ta' paddhâng. Halo. Dhâddhi nèka, Pak. Tinggal paddhâng, ghâmbhârrâ. Terro taowa barangnya. Tinggal tahu barangnya, ingin tahu rasanya. Tinggal tahu rasanya, pas ngoca', "Yang penting rasanya, Bung," ya. Mangkèn la beredar ampon, mangkèn telpon sè bâdâ ghâmbhâr nèka. Nèka mangkèn dâri canggih maksiat mangkèn. Dhâddhi canggih alat-alat mangkèn untuk mamaksiat ghulâ nèka ampon mangkèn komplit. Mangkèn tè-atè sampèyan, ghi. Mangkèn neng kota-kota besar. Mandhâr-mandhâr ta' ka Tobintang, ah. Neng kottha-kottha mangkèn bâdâ pil. Nèka, nèka mon èoltak bân rèng binè' paraban. Jhâ' sampè' kabbhi, èoltak saparo. Pas èajhâk ka zina mangkèn ghellem. Anapa polana? Bilâ èoltak pas terro lakèya ngala' sapanèmpan, pas nyo'-nyo' ka kabbhi. Pas ghâtel. Èajhâk mangkèn-mangkèn, lha, nèka nyamana epel malolos-lolosan iman. Malolos-lolosan tobus. Malolos-lolosan, sèrè sè aghâbây. Orèng Amerika, Ma'. Nèka mangkèn sè èlarang mon polana epel nèka mangkèn èlarang. Tapè sè ngècèrè war-lowar mangkèn possa. Bahaya ta' bahaya? Bahaya ta' bahaya? Mon èbâghi jhâ' sampè' kabbhi, bherri' saparo. Mon pas èbâghi kabbhi, Ma', jilbâghân, Ma'. Nampes makè pejjun. Èngghi. Anèka para mustajab. Boha. Pakajâ boha. Nèka mangkèn sè bânnya' terjadi perzinahan-perzinahan nèng tha-kottha. Ma' ta' krisis Indonesia nèka. Ma' ta' ancor Indonesia nèka. Kabbhi nèka bima kasabat aidin nas, gara-gara perbuatan ghulâ bân sampèyan, manossa sè bâdâ è tana Indonesia. Ya Allah Ta'ala, "Faman ata'uni ja'altuhu 'alaihim ni'mah, Kor orèng padâ ta'at ka engko' kabbhi, èberri'â pimpinan sè... Mon orèng ama'siyat kabbhi, azina, nom-mènoman, atarowan, matè'èn orèng, amaèn, ngaddhu ajâm, ngaddhu dârâ, ngaddhu satè. Ja'altuhu 'alaihim nikmah, bi' engko' èberri'â pamimpin sè... Dhâddhi mon andi' kalèbun jhubâ', andi' bupati jhubâ', andi' presiden jhubâ', bânnè kèng salana pasèra, tapè salana ghulâ dhibi' bân sampèyan kabbhi, korang ata'at dâ' Allah Subhanahu. Secara akal, mangkèn bâlâbân. Bisa bâlâbân, ènggi? Bâlâbân nèka sè bânnya' napa? Bâlâbân nèka sè bânnya' santrè. Ompamana, ènggi, sè palèng bânnya' orèng bâlâbân, mangkèn bâdâ pamilihan kalèbunan. Calonna tello'. Santrè sèttong, pejabat sèttong, pas bajingan sèttong. Kèra-kèra sè dhâddhi sè ka'emma nèka? Sè dhâddhi sè ka'emma? Sè santrè, mungkin lakar bânnya'an, pakellar bajingan sè aghâlubuk, pakellar bajingan sè aghâbây cara, mungkin lakar bânnya'an santrè, pastè santrè sè... Nah, dâ' ramma. Gara-gara bânnya' santrè, pimpinan muncul santrè. Tapè sabhâligghâ, bâlâbân nèka, lamon pas mayoritas orèng bajingan tengngè, sè bânnya' orèng bajingan, ta' kèra santrè sè dhâddhi. Palèng sè èpadhâddhi bi' Allah sè èto-ato'aghi bi' orèng. Ngartè ta' ngartè? Iyâ, to ngartè. Mon pas Indonesia panèka padâ takwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah èberri' pamimpin sè takwa ka Allah. Tapè ma' Indonesia nèka, innalillah, ompamana la maksiat la merajalela. Di mana-mana maksiat èkalako rang-terrangan. Bânnya' akibat lepasan. Nah, mala orèng Islam dhibi' bi' Allah Ta'ala èberri'in panyakèt tako'. Coba, tarètan. Indonesia nèka sè palèng bânnya' orèng, arapa mè' ta' bisa alabân ka Sampit? Jhâ' rèng dâjâ sakonè' ètèmbhâng sè orèng Islam. Ènggi napa ènggi? Bi' Allah Ta'ala èberri'in panyakèt, arapa ma' tako', lebur ghâllu ka dhunnya. Kèr-pèkkèran ka roman, kèr-pèkkèran ka anu, ta' tako'. Kèr èberri'in montor toksik sok, la tako'. Arapa? Èman montor engko' jâ. Tako'. Tako' ta' tako'? Coba jhâ' kèr-pèkkèran ka dhunnya. Ta' kèra tako'. Lho, mon la lebur ka dhunnya, akibatta pas tako' panèka. Lah, dhing la tako', èpakala orèng sè sakonè' sè ta' tako'. Orèng kafir nèka sakonè' Indonesia nèka. Kan mèlana, ponapa nyamana, secara persenan, bârâmpa persen nèng Islam? 99, la rèken ghâllu 90%. Anèka orèng Islam, orèng kafir kan 10%. Mapa sè 90 tako' ka sè 10? Arapa polana? Akibat andi' panyakèt nèka. Aduh. Mon nemmo pèssè nga' jhâng-ghirâng nemmo taè. Ma' ta' mèkkèr jhâ' kata apa bhâjângan. Abu molo sombhâko, cowar, cowar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bârâmpa nèng kakè. Sapa sè ngolok? Allah, rotè sè ngolok. Bânnya' ta' bânnya'? Èdhikana bi' Allah, sè abhâjâng orèng tokang boko. Sabâ' ghâllu bhâjâng, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya 'alas shalah. Ayo, bâkal adâ' kakè bâlâ. Ya, marè la, adin pan matahari, ya, adin pan matahari, ya, adin matahari. Adâ' jawaban ka Pangèran, adâ'. Sala ta' ènter, ta' èjâwâb lekkanan. Mangkana orèng mon bâdâ adzan ta' èjâwâb, èkamatè kafir, ma'. Èkakobâtèrèn. Yukhsha 'ala khitami man takallama. Yan kè syair. Indal adzani au asa'a muslima. Au aqqa aslan au ta'ata khamra. Wa fi salatihi istakhaffal amra. Èkabâlâ, ta' èkabâlâ? Orèng sè èkakobâtèrè matè kafir lèma'. Nomer sèttong, orèng acaca nalèkana adzan. Hayya 'alas shalah. Ta' nyaman bâuna rè, bâk nyabâ rè lagi. Anu, mon pan matahari rowa sè nyaman, itu. Ya, iya, padâ naè, bârâmpa kilo kalèttèk. Hayya 'alas shalah. Mun sabâri', ya. Aro bhâko. Sapa sè ngolok rè, tè? Sènga' bhâkona paèlang bi' sè ngolok rè, yâ. Sènga' bhâkona pamodâ bi' sè ngolok rè, yâ. Sala ta' abhâjâng, ta' ajâwâb. Orèng abhânta nalèkana adzan, èkakobâtèrè matè tong la. Terros, ta' terros? Nomer dua, au asa'a muslima, nyakè'è orèng, pakajâ nyakè'è orèng, kalabân sadhâjâ panyakè'. Kalabân sadhâjâ panyakè'. Mon kèngèng masakè' ka orèng Islam, pagghun orèng sè nyakè'è nèka èkamatè kafir. Imma nyakè'è bi' tèngka, imma nyakè'è bi' bhânta, imma nyakè'è bi' bhâdhân, imma nyakè'è bi' alat, arè', todi', sè penting nyakè'è orèng Islam. Sè nyakè'è nèka èkakobâtèrè matè dua la. Terros ta' terros? Nomer tello', au aqqa aslan. Nyakè'è orèng seppon dhibi', eppa' embu' èsakè'è. Uru, sala bân dhibi' ta' bhâghus ka embu' ta' parhatèn, paghi' èsakè'è. Dimma ma' sowarghâ? Patè'. Uru, maka cè' bân Kanjeng Nabi, makè paèsongghuy embu'na. Mon akemmè, songghuy, marè akemmè, kèlaèn. Mon ngakana, dhulâng, mon ngènoma, ènomèn, kalambhina sassa'aghi, mon parlo, pennoèn. Ghi' ta' cokop, kè. Makè èporoba bân sè cowedhân sakè' tabu' è bâkto rembi' ghi' ta' cokop. Ta' aporob bân sè cowedhân. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâkto sakè' tabu' dhunnyana bâghi kabbhi ka embu'na. Mon kabbhi kaparlowan embu'na pennoèn. Mon ta' andi' bâlânjhâ, bâlânjhâèn. Mon entar ka jeddhing, songghuy. Mon entar ka dâpor, songghuy. Ta' aporob bân sè cowedhân è bâkto makalowar sampèyan è nalèkana kè' tabu' jhâu tè. Ten-paten roti ma' ghâjâ' cèthak sè makalowar, tè. Mon embu' makalowar, cè. Mon emma' makadâlem cèthak. Yang laèn, cè. Yella. Mon emma' makalowar ana'nya. Mon embu' makalowar ana' yella. Mangka orèng sè bânnya' bângal, mon bângal ka emma' rang, arapa polana tao jhâ' embu' nyapo? Polana embu' nèka cintaan somma tangè. Mon sè ngacintaè patello, sadu'umânna andi'na eppa', dudu'umânna andi'na embu'. Polana napa ma' cintaan embu'? Polana embu' makalowar ana' ditolang mon emma' dâri monteng. Ka'emma semma' monteng so tolang roso' ka atè. Semma'an tolang roso', oleh karena ka'ènto embu' cintaan bi' emma' tangè. Kèng orèng sè bânnya' bângal, iyâ polana nyapora mon embu'. Adhu, mon ana' ta' aroko'a ngalto' makè kalongnga. Dhâddhi sala ta' ngalongè embu', mala kalongnga embu' Innalillah. Bânnya' ta' bânnya'? Sapa'an? Ah, la kèdingngaghi jârèya la. Mangkana sowarghâ bâdâ è bâbâna sokona, sowarghâ è bâbâna sokona embu' artèna mon terro sowarghâ, pabhâghus ka embu'. Pabhâghus ka rèng towa binè'. Mala sè palèng dhusa rajâ, mon bângal ka embu' ghârâ-ghârâ binè'. Kan bânnya' orèng èjhâttong bi' binè' pabângal ka embu'. Bânnya' ta' bânnya'? Nèka ta' kèra nemmo sowarghâ, tarètan, mon ta' èsapora Allah. Bângal ka embu' èsoro, kan biyasa binè' nèka. Binè' panèka tadâ' akorra sombun sè lakè' nè adâ'. Adâ' binèna ana' panèka akor adâ' malarat. Mala. Kan mèlana ghulâ lambâ' ngallè, ayo ngallè. Ngallè ghulâ ta' apolong bi' embu', ta' empan tako' binè ghulâ bângal ka embu'. Rèpot, abâ' cinta. Nèser, la kodhungan, ora ollè. Dhâddhi nyarè akal, ghulâ ta' èpapolong bi' ghulâ. Arè mon apolong dhâggi' abuwâng, rèpot sè alang-langnga. Neng-neng dhi' embu' engko' kawalahan. Ta' mèlo apa dhâggi'. Neng-neng dâri tang binè ko' èdhukanè Allah. La mayu ngallè bhâi, abhâkta dhi jhâun bhâi engko' bi' ghulâ. La cokop dhi jhâun embu' jârèya apa parlon. Engko' bi' ghulâ, Ma'. Saè ta' saè? Adhu, mon èkapolong ta' kèra bâdâ manto cocok bi' embu'na sè lakè', ta' bisa. Malarat. Mala. 1000 sèttong, ma', iyâ mon kèng bâdâ, alhamdulillah, mon kèng bâdâ. Kèng karo la bâdâ'â bhâi. Nah, nèka sè palèng rajâ dhusa, mon bângal kambu gara-gara binèna. Nèka malarat sè sapora. Sidina Alqamah korang konè' sè dâ'â kafir. Korang konè' sè dâ'â kafir gara-gara binèna. Binèna jhujhu ka Sidina Alqamah. Jhâ' bun-embun, èngghi mon dân ghulâ ta' pa-napa. Yâ pon, jhâ' embun. Mon jhâ' sènga' ana' dân ghulâ bângal bâlâmbâ ka dân ghulâ. Bhunten ghulâ sapora. Kèng nèka sè bângal gara-gara marèna binè. Berarti sè bângal ghulâ panèka soro binèna. Ta' rida abdhi dâlem. Kan Nabi Muhammad mator sapanèka. Bhunten bâ'na sapora pottra. Ta' nyapora. Polana sè bângal gara-gara binèna. Atsara zaujatahu alayya. Ghulâ èwang-buwang gara-gara binèna. Ghulâ èpalapar, binèna èpakennyang. Ghulâ èpaabângkang, binèna èangghuyin. Mala angghuyyâ binèna ngala'aghi kalongnga ghulâ. La sossa kabbhi, jâ. Ah, pernah alako la, mon iyâ. Sossa la, jâ. Ina. Apa-apa. Terros ta' terros? Terros ta' terros? Mator sapora bi' Allah Ta'ala kabbhi. Amin. Allahumma amin. Ampon iki. Abâ' è bingkèng bâdâ Kè Masduk, bâdâ Kè Nur sanèka. Korang. Cokop. Ghulâ ta' patè sehat, ghulâ. Ghulâ kan mènta kaadâ'. Polana ghulâ ta' patè sehat. Nèka, nèka nè. Nah. Nah, Pak Pong, ya. Ya, boleh. Ya, kèngko ketemu. Ta' sehat, ta' sehat, ta' parcajâ. Dâ' empa tao kabbhi, kèngko. Obat-obat sè dâlem. Sapanèka saos. Mandhâr-mandhâr pottrana panjhennengngan sè kèng tempat. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ orèng sè takwa dâ' Allah, dhâddhiyâ orèng saleh salehah. Amin, Allahumma. È bingkèng bâdâ Kè Masduk, è bingkèng bâdâ Kè Nur, dhâggi' la patobung. Dan ghulâ dhibi' terros terrang saos, langsung pamitan, terutama dâ' para kèyaè, terutama nomor dua dâ' ka para tan-tarètan sadhâjâ langsung palèman dân ghulâ. Polana dân ghulâ ghellâ' ghi' nangan sè dâteng dâri Jhâbâ. Ghellâ' ghi' nangan dâteng dâri Jhâbâ, dâteng dâri Probolinggo, dâri Malang. Dân ghulâ ghi' ta' ollè istirahat sakalè. Dhâddhi kala nyo'-nyo' kabbhi. Nèka, sè biyasana mon la marè aobat, tennang dhâggi'. Ini aghellâ', ka? Abânjâ ta' ghâjâ arè kana' engko'. Mon la marè aobat, biyasana tennang. Kèng ghulâ ghi' bellun aobat, ghi. Lah, mandhâr-mandhâr bi' Allah Ta'ala dhâggi' marèna obat, pas sehat. Amin, Allahumma. Amin. Kèng ghulâ obat ghulâ nèka olahraga, pas sampè' apellowan, biyasana pas bârâs. Ta' lorana bilâ apello, Mbak. Nah, ghi' nyarè akal dâ' remma sè apellowan. Ampon sapanèka bhâi. Nah, pangajiân ghulâ malem mangkèn, malar mandhâr bâdâ barokahna fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.